El diputado por la provincia de La Romana, perteneciente al partido La Fuerza del Pueblo, Carlos De Pérez, entregó una nevera al destacamento del sector San Carlos en Villaverde, en el municipio de La Romana. La nevera para el cuartel de Villa San Carlos, en razón de que en estos días que vimos por aquí mismo que no lo tenían, y esto sirve tanto para el personal como para conservar algunas cosas que les traigan a las mujeres que están privadas de libertad. Yo agradezco mucho a Dios que me ha permitido conocer al Dios Rodríguez, que es un hombre humilde, trabajador, y vamos a colaborar también con unas baterías para el inversor, de manera que cuando no haya energía eléctrica puedan estar por lo menos iluminados y es una forma de colaborar con la seguridad del sector. Desde el Centro de Noticias del Este, para Televisión del Este les informó Joan Alicea.